Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Nilip constituency ke parlo dhola langso ahidia klamalong arwe thepile do sita APHLC aradaphan hai un edetsi APHLC MP candidate JI Katharaphan radatumpen kedeng ponasai lakha inkoi rapho Nilip MSC constituency ke parlo dhola langso ahidia klamalong APHLC atumpen tomon arwe thepile do sita vote kerek amai lapen APHLC MP candidate JI Katharaphan kangthum karni ajai mekta dengpon Lapen patumi don pharo ke thomra kep ke ongdung APHLC asongalong ning kache thepen radatum kachepa ogduna sai sitami dengpon mate welcome padupon Labang so amailong constituency ke thompen bang suri kep armu atum chetong ponlo Nilip Diopani lapen Dua Barguri lapen lopuan apor kaheno mate arwe ke jang chimit me pin pusita me radatum kisung pen chechak un AC non APHLC pen ka chetoidun MP candidate JI Kathar IAS retired phan chonghong prongsi kangthum karni ajai mek dengpon Lapen Wangra Prap Central Committee VP Rajesh Tiso Organizing Secretary Kor Singh Timung Samson Teron Law Secretary Lapen Alanglitum Arisang Huatuma Phansitame welcome Pipon Law APHLC MP candidate JI Kathar IAS retired pen lam theke than ponki kopi kopusonsi elongri kacherai komponjima lapen rat angno chechak ponlo jongsi election haidete hemprek aphuthak sitami pachun pon vek poputa radatum aphan than pon lapen ki symbol alam sitami than piklar tikang la sinon angton penalam alangli penle arjuponik lunang Nilip Chokela pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel. Nilip hawar long ke bang pen pine lokuson lesson booth kere ka mai long nang lepine ningi chi hedo masa. Ninga chi thetu ke do pemelo munit non ke pini data 310 don pharo ke thomra kep don pharo ke thomra kep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join dun at lo pini la pen procession da ding pik munita 10,000 bak chetong lo pini la potsi la ke theklong lor lo I Karbi atum inglong ratum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum bhanang pa je chok la tribe atung mang bong pa je chok akame claim ka Assam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jokta nong chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an pupeto ilitum ge minority se cheplang boke la helo alang minority athik the cheplang dang lo ma pima pan lo non election hu theklongji itu minority cheplang dang lo ma pima ge election hu theklongji jo ko an si ge vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi thur pakhi ke vote na pidun ke hala tum ai tum along lil pen to ma political rights nang thidun thekji aphan ang hala tum ke BJP pen congress aphan CPIML aphan si a receive son si ge en itu ma Karbi Anglong di Mahasau along le la pen political rights anang thidun je aphan ke BJP la ke che tunge BJP la pen congress la pen ke CPIML atom phan si a receive son si ge en la si la so alam itum rat atum chini pe me nai Sir la BJP atum article 244A la pen ke hemprehang bom palam homa BJP dung hang hi lage ni litum jakka sute da mota bang Rajnath Singh minister halabang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lo lage nang tum han pipe pu lage BJP dung ni tum jakka spen si dam ke official si dam ke hala so nang thanun etlo lage nang pipe pu ki piji langa li non la 6 schedule ta pavide ji pu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa with that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo po hedi la tum khe alam si just met ke lang ke mati di
la tum che thana lik je ta khe alam sigalang la pot area na tum dak India che right tip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai se pot dak ta area tum che right tip nang ji pusala tum kamatha la pen akam da claim la si dak ili tum phan autonomy tu ke asap ta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nilig alang li tum phan mang hu hak ko pusi alang li tum karbiar arat inglong arat tum man kapivira kam si claim lo long recap ta chipi det lo la phi anta alang li tum BJP long dodun bom la ke alang li tum ke chia tum arisim ason si che plang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam sir silang kadam tang arni hudala ASBC long MP candidate option B anan li tanin jepon ni PHLC atumke Meghalaya long nur bahani ke thekri tumha se ke chiki rasi haida se tome talang li tum ani hangling claim long le halatum alam se arjunai pusa ko hi kondol Meghalaya ke PHLC abadet ke non ke ni tu han dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang he la tum ban ni tum dam chingki ji halatum ta tribe ke tum ke wet lo ke la por tum dam ji chingki ji la to ke alang li tum bi la ASDC tum aprang da Kolkata si dam rong ditile kalima alang la salam ge jok ta chini kente Kolkata ke halata ka bongli aise kente misen bang bongli to man ke ba me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali pusi bang ningje la soni tum pe pot ningje hai hede da Nepi neligi pigang tungge la hello la BJP Congress la pen la National Party akapre ketum along dodunra keci atum risim ceplang dunra inglong rat atum pan kapivirji akam claim nang ni la hello la pen autonomous state tu ke lage long vek nang po autonomous ko lage long ji athema constitution long sigi tok dok ke lage asar deputy kupia party pe lang yon nge ta pini ke BJP hai selo congress ta do pen ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA pulo ne pilo ha NDF atum men ta do don pharoke thomra cap nang join tu BJP domjong se hai dia to orang te la ini article 244 ek ke pachun व्यक्ति lakan parta ala uniform civil code atta implement long le la civil area ke tusi ke dam tang CM ke ba khot manifesto long kami la bang soalam an la tum ge la pacho bailok lo la ke manifesto lo jong si claim ji pute manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pacho bay kam chorlo la tum ge claim det ji galilo mane hala 244 a ke la tum ge repeal nangi puse claim ko la tum ge cancel nahi puse ke claim ko la tum ge UCC pe dovek nahi puse claim ko la tum ge CAA ta pe dovek nahi puse la tum ge claim ko la ge Assam Healing Act la tunge pedo nangi pusi claim pola to mangke non la si tum MLA tum bang pho bang pli pho do bodi itum MLA tum BJP along la tum se claim non loke alang li tum puji mene the ne tum awi pedi alang li tum se MLA loke hadak se do don loke alang li tum si lawmakers pulu kente la hello alang li tum pilo la claim nang yakam itu la de li tum hana pivir ya phan loksi hok alam lo neli ning aklong masih ning je lake pivir ing long rat long riga pivir ya pan ke claim ke la kichi tung ke national party tum pan si risim ke en la tung ke national party ke popo ange itum tribal dung chini ne det hadak dun wret party pu ma abinong hela ke kichi tum party BJP da kichi party Congress da kichi party CPIML da kichi party lage so dang CA la ke UCC la one nation one election ko hala BJP manifesto long kitok tando tela so apan karbia khaya to an teril me dei la ke one nation one election puluga di ta ko hala Sitaramaya penan itu finance minister penan Prabhakar ta ningje atlo non election yung si BJP tum hai to det lo pulo tangte dake election ke avilo an par ke non hello last lo tar mane election ave pulo ta dictator se solai po
6 schedule tawelo constitution tawelo lagi son si pheri me alam lagi Juri kindeng along Congress Ratori asong atum vote kerek amai kapedupon. Ni jangkarbi anglong lakha sirkep amreng constituency arlo juri kindeng along Congress Ratori asong atum vote kerek amai kapedupon. Bang so amai long sarthe rong hi ahin pen mai chepa hempupon. Bang so amai long aluhiaman pen kachetong dun. Congress MP candidate Joyram Ingleng Sing Teron Elis Ingtipi XEM amreng constituency lapen pinang an kethe kidingatum chetong dun si mai RDP dun. Lapen bangso amai long kaprek arachori asong pen che OC Congress asong along don inkoira pliso se aradatum chepa ogdun pusi MP candidate Joyram Ingleng pen pachini pong Tangte ake hai MP candidate Joyram Ingleng ahin pen pherang ke thingnu kaning che alam thele arjuponik sina Juri kendeng pen kohelet milik report Karbi Anglong News Channel Nilitom dakwang campaign election campaign Congress atum non bihai lo bihai po lapan atum ihet first phase election result mansaining ada nitum bihai indolo lapan dak second phase itum second phase lapan India alliance government nang grupo ulote Rahul Gandhi Prime Minister manpo alliance pen Laso pili litom pan hamprek pencilok litom tenang sot ladu gagita kiwan lo. Mas joining kind of high mangkon madu. Bane ukupur house SP ni nangjon lo. Dan maximum ke BJP pen presidency pen nangjon lo. Apani litom ke pawang kono ratom pada bos besar. Dan ni paling kau ratok ko MP election long tum ko na saya bukan jangan litom 3 lakhs across po. Angka kapten kilo 3 lakhs ang sepo. Karli tang Jor Sing Timung apan kapang therasai kedeng pon. Ni jang karbi anglong arlo jengkha the sote rang arong Karli tang Jor Sing Timung apan kapang therasai kedeng pon. Jangmi po chiklo ni phai Crescer Cap ningkan surihinira inkora player ni Karlitang Jor Sing Timung aphan kapang thirpon bangso kapang thir along KLA ni janglong ri amai along Kong Chunbang Ram Singh Kathar Dun Maipu Rup Singh Terona tumpen chetong dun Son si Karlitang Jor Sing Timung KLA ni janglong ri amai along Bidisar Arpusi Khibom lapen alangli Karbi akhai ajutang aphan kai ki pusitame arjap thip abangphu Alangli inut lo than bangla pen lamet lamchong kapaching thurchia phan pusitame kai ke sitame khai along arjap thip abangphu seta kopai kilang no pen ajok bang so appear thepen che onang koklo Khiruni pen Kam Singh Dera report Karbi Anglong News Channel BJP MP candidate Amor Singh Tiswa Hemthiku Mohong Di Chua Dimasa Akhai Lapen Sing Rongpi Arong Asora Tum Chelang Petpen Pherang Kyamai Kepha Non Ankileji Jangmi Poni Phai Inkoira Trok Ningkan Surihinira Inkoira Plerni Lok Sabha MP Kiliga Porahut Mohong Di Chua Dimasa Akhai Lapen Sing Rongpi Arong Asora Tum Chingrum Petpen Pherang Kyamai Kepha Pona Lamthi APHL si Asong Long Chepaham Phangdun Lapen Ke Ongdung Awut Spidun Pensi APHL si Asong Pen Kachetoidun MP candidate JI Kathar Phansi Pehaidun Popusi Mohong Di Chua Dimasa Arong Asor Lapen Karbi arong arwada tumpen pherang ki amaya thengno lamthi chepaklang pon Tini konlan lo le ha besa khamsa khamle ba ibo APL tini budu jang jong di masaro Congress din jong photo iri bhai ba ISDC bori ka BJP bori ka Segala dini jung masih hubida maya. Lama dini kiri, digor kiri di Mailuya. Jol mission rika bobo dini bakal cuma bo. Sun si jale dini kla hagar taru di Mailuya. Aru, je sumung kararo ne
jitu rima bostu pokoriya ini osere barene ansaron seri ba chalaron seri ba chung kararo le mayen dholaba thawla biya hemla biya office basomitiya hamsi dini worker guru jagara phaiba thubi ba duplicate ego form laba aibo jori mane ibu mai mane tiba rang jonong ba angya kusi bela junga serneri nangho serne bau nangho para mai nangho ode baudara ini dua APLC ini jai gadar ka kuwa bo bobishole jungo nai nang jigo baudara jungu ora baisen ba BJP ko jun nang do ya Congress ko nang do ya SDC ko nang do ya ulibani dua ini era online lalani Isman Raji Raibil Butu Karo ibu Dimasa Karbi punune ibu Tuki komudu ko lada junu era jai gathar ko kakuriba bol khaba jil khaba komude jung deva niya onade jung naima thite jung vote asa chalado jung asa pura minus hai jung Lapen mohong di chua karbi arong singrong pi arong arat penta lapuson thotsi kedo an voting rights kedo an akarbi arata ke ongdung a votes pidunsi pehai dun popusi pherang ke amaya thengno pen lamthe chepaklang dun tangte dima salapen karbi chelang pet pen pherang ke amai ke phapona lamthele arjuponik sinang mancha pen intrajit teron report karbi anglong news channel singrong pi arong pen nili undirong pilo nili hin pen ke pachini ji mate nili nadap nang tu kado ko be pini ka sitong muluk situ nili tum di masa tum pen pangron pet nili tum kado ko be rong kli lama so non nili tum nili hin mate nili rong pen ka chinuri la polo la sinon nili tum bangke ning ke chelar pon si paklang theke pini na me tum jas ni tum mangnu se nili doiglo Lasan ini hendak puji po bangke laporan lo, kainer kep amuluk pilih tuh non teklong bom lo, nanti na bang pulang tapi mobile tu pilih tuh nggak ada cini holo, prime meeting itu nong le tuh sita melam, pena angka cini bang pusit, ong lo pusit ini kilo, lasan la bang sorting pen pini ani li sita mina cita ong dolong pot ini kampik, lapan ning karong ning cit hepik, alang li sarja harapan, alang li pansi li tuh nggak dok ko li tuh rong, sipan sita, li tuh lah sabut empty lo ba kini jok ba se te hai po ko ni linchi theu lapen ni lam kum hine lam ni jedam ji mo ili tum travel so ajal pu saming lo so tam an ke sia kidu ake thek the ake re dikriya jara lam kam la pu ko na ile tum ke pap hi ho batum se ke onga ke thega tum ke the ik piklo atha aru krak krak lo komon ne tum ke thek the tum ke pong to pong ki to su tum da dolam ame ke prangon thek the ki thodun tum thek the tum ta do ik piklang hala hai bang ke langdam disi hala ke thek re chon har ko pipilo ne atama sab ke to ke lang do tum phansi muni ke che hok ko na ko san siklang pon bo jo la puson lam jo si dolo pulo la san se dolo pulo te li tum kar be thai ke ko puson se karen ko ki du ko tum ke khiti choklem cha khiti ke choklem ja ja kon ke do na la hala sa ja kon ke ko na puna ngi le ko ili tum cho to do no cho pa hai do lo kali kalam pa se tami non ke atha ka du bom ning kan kre ho an solai bom non ni li pudam ji singong pia rong ni Sarman do bom alang li phang tami pudam ji la omor tiso ji to alang li ke nili tum rong pia rong pen ke alu ga chuti pe de kalilo kisor salam ta galilo alam ta hokpet lamang nili ninje dagji je nili tum rong ke rong ogna place ka cho ham non puan da nili jamba phi hop nangi pi pela konse de bom la Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me